Le roi Salami par Nick Bland. Le roi Salami ne comprend pas pourquoi les moutons ne l'adorent pas. Ils se plaignent toujours pour un oui ou pour un non. Ils sourient rarement et quand ils le font, le roi a l'impression qu'ils se moquent de lui. Les moutons n'écoutent jamais ce qu'il dit, même quand il crie très fort. En fait, plus il essaie d'obtenir leur attention, plus les moutons l'ignorent. Comme il est le roi, Salami peut leur faire faire ce qui lui plaît, quand cela lui plaît. Mais il ne peut pas les forcer à l'aimer. Peut-être m'aimerait-il davantage si j'étais mieux habillé, se dit le roi Salami. Pour cela, il lui faudrait beaucoup de nouveaux vêtements chics. Qui pourrait bien les lui fabriquer? Le roi Salami réveille tous les moutons et les fait entrer dans son beau château bien chauffé. Puis, il va se coucher pendant que les moutons se mettent au travail. Il tricote, tricote, tricote toute la nuit jusqu'au dernier brin de laine pour finir les nouveaux vêtements chics du roi. Le lendemain matin, le roi Salami peut se pavaner. Il a l'air majestueux. Il a l'air féroce. Il a l'air intrépide. Jamais un roi n'a été aussi bien habillé. Mais quand il s'arrête pour saluer, personne ne le regarde. Personne ne l'acclame. Personne ne l'admire. « Que dois-je donc faire pour que vous m'aimiez? » crie-t-il désespéré. « Vous pourriez peut-être essayer d'être gentil, » suggère une petite voix. « Gentil? » s'écrie le roi. « Mais je croyais que je l'étais. » Il se réfugie dans son château pour bouder. Cette nuit-là, le roi Salami n'arrive pas à dormir. Il est animé d'un sentiment qu'il n'avait jamais ressenti auparavant. Il est désolé. Tout à coup, il sait comment il va se montrer gentil envers les moutons. Il travaille toute la nuit. Quand le soleil se lève, il est prêt à s'excuser de la seule manière qu'il a pu imaginer. C'est loin d'être parfait, mais tous les moutons s'accordent à dire que c'est un bon début.